slag na ingasatan nula santuan ni Jesus bimaban. Anabaya to'y lubong nagururay ti sasambay ti Aria na Diyosan. Itan ragsa namnaman ay langitan kaasi ti Diyos ti langit nga lupa. Agrukbabay denggen ti kantada adi agsarday ti ubi itan adda ura ragsa di agpatengka. Anaraar pituen aday dumdum mainawis nat ar-ari nga agpabilin. Anaraar pamati anabaraya wis namen ipapantay ijay Belen. Tati Mesyas nga intay inururay na ipas ngayen addan nga agturay. Agrukbabay denggen ti kantada adi agsarday ti ubi itan adda ragsak di agpatengga. Agrukbabay denggen ti kantada adi agsarday ti ubi itan adda ura ragsak di agpatengga.